tini nini oro buri bodol hinoi hinjagoi nini hogo chubana phaiga bahai ma tongkha kisa sai kana regani bai ekota sung ang ba kaham ma tongo basaba damara tuidi basaba langa hordi basaba kasleng khadi hai bai di jaba bayaro sini samung tangani basaba damara tuidi basaba langa hordi basaba kasleng khadi Samung ola khulai samung khulai baya mai su su bai di damati bai di jato baya ro sini samung tangani Jong tini buri bodol jatuh nasuba lay kam khelai mani bising tui jong tini jatike jong kaham nama tanggo satong hiya wati hiya kaya jong tabuk tanggo akon lena lay jonggo tahu lena bakya kaya tesa basai tang lay nai bisi apa no tinta saita role bare baji nai jong paya akon nai thana bo abo bo thayo mas haboni huk tangjabai tong tini noro mo panbua chin para khanya not panbua huk maling ni bum khanya sanjibala deborma genoro guba garan tuidul mongoi buri bodol buba garan tuidul mongoi sung buri bodol saram daimen genoro abo kurung thai rogon da thango mai ke buino chuba lai tong sung joto jaga na thangoi chuba lai kaisa chugyan nokhung rogum tong na jara chugyan ni nokhung rogo bo thang chuba lai yo koroi borok bot chung maiya kamra kantha nai miya jaga bo thang sung chuba lai yo sini dol ni bising bo sung chuba lai khailai tongo prai jaga no khale khai ke motamuti tahu bro pakai angkai cungtek pun jaga batang coba lainnya. Kurung thai rogo tebo baksa buri bodol hinai kuri rok tongo borong man rok tam mesi sri nam busung. Cung bong no ang sana musungo, cung hai ke nyaw dol bodol saram daye buri brok sara no simi busung nai tong maya. Sara khasan na bangwe kamai thai aji sari phenya bangwe kamai khenya nango ngai cung buri rok phano mahai ke jato no ko ya khonai khaile ke angkai sara ye khaile ke angkai cung hai ke nyaw jato no sanai. Nin mong tama bai an mong khai saita bala debol ma sung tini o jaga huk tang mani phailai mani ba tang kha baksa tang kha ta tangya konoi chung lena lai tong kha engke ta tangoi lena man bisingo boi ko sung ta tesa busanai tang lai joto no ha samni huk tang sung ko sanjibala an mara sanjibala I an mare ta nung mo mara tini nini oro buri bodol hinoi hinjagoi nini hogo chubana phaiga bahai ma tongkha kisa sai kana regani bai ekota sung ang ba kaham ma tongo buri bodol chin hogo phailai mani huk tanglai mani gai chung hai keno joto no bodol khalai buri bodol khai joto no chum khailai man kan chubalai bano ta amte khaina borok tabung no chubana phaimani borong ba tambai hambai na musong ba usuk jote tam ang makhabai khubai no bong no hambai liwo hamjang mani tu ino